Karai Kasang a matsun hte Mawshe gaw Hparaw hpang de sit shang let, tsun ai gaw, Yehowa Karai Kasang hpe nawku lu na matu, nye amyu masha ni hpe dat dat ya rit. Hpa daw, n mai, hpa na dat na? Dai hku tsun let, Israela amyu masha ni hpe grau na zingri ai. Karai Kasang a pawt zingdawng ai lam gaw, Egutu mung hta du pru sai. Nambat langai hku na, sai ari. Rai tim, Hparaw a myit gaw n galai wu ai. Nambat lahkawng hku na, shu ari, shara shagu, yup gawk n nga, shak gawk n nga, shara shagu kaw shu ni hkrai hpring re ai ari bai jaw wu ai. Rai tim, Hparaw myit n galai wu ai. Dai hpang, machyi ari bai jaw wu ai. Dai ari majaw, dusat ni mung nga yak, shinggyim masha ni mung nga yak. Rai timung, Hparaw a myit gaw n galai wu ai. Dai hpang, mali lang ngu na ari gaw, jinghkam ari rai nga ai. De a lachyum gaw, nam nna sharaw zatsai, magwi zatsai, u zatsai, dusat zatsai amyu myu gaw, mare de shang wa nna hpyen ai tsin-yam rai nga ai. Rai tim, Hparaw myit n galai wu ai. Dai hpang, dusat yam nga ni kaw, urum zinli du ai lam shabyin wu ai. Dai majaw, Egutu mung kaw nga ai dusat yam nga law law si ru, si htum mat ma ai. Rai tim, Hparaw myit galai ai lam n nga ai. Majaw, shu du htau ari bai shadu wu ai. Rai tim, Hparaw a myit gaw n galai wu ai. Dai hpang, sin marang ari bai shadu wu ai. De a majaw, shinggyim masha ni law law si hkrum ai, jam jau ai, dusat dumyeng ni, yi sun hkauna ni law law hten mat wa ai. Rai tim, Hparaw a myit gaw n galai wu ai. Dai hpang, dinggam yaw ari bai shadu wu ai. Rai tim, Hparaw a myit gaw n galai wu ai, myit naw ja nga dinggam rai nga ai. Dai hpang, nachying htat ai nsin hpe masum ya tup nsin chyip hku na Egutu mung hpe ari jaw wu ai. Ndai gaw nsin ari rai nga ai. Rai tim, Hparaw a myit masin gaw n galai wu ai. Dai majaw, jahtum na ari rai nga ai. Egutu mung na kasha alat ni mahkra hpe sat kau na matu ari hpe shadu wu ai. Hparaw a kasha alat mung si hkrum sai. Egutu mung ting na kasha alat ni si ai majaw, mung masha yawng hkra mung yawn hkrap ngu hkrap ngoi hte mungdan ting hkrap nsen hte hpring chyat nga sai. Hparaw mung myit galai wu ai. Israela amyu masha ni hpe woi mat na matu, Mawshe hpe matsun dat sai. Dai hpang Israela amyu masha ni, malu masha ni hkyen, tinang a arung arai ni hpe hkyen nna, Yehowa hpe nawku lu na matu, Egutu mung nna, Yehowa matsun ai hte pru sa na matu hkyen lajang sai. Dai hpang, Hparaw hkawhkam gaw shi a myit masin ni bai galai wa let, Israela amyu masha ni hpe bai woi wa na matu, shi a hpyen hpung hte rau rawt wa sai. Israela amyu masha ni mung, Egutu hpyen hpung ni hkan wa hpe mu ai shaloi, grai hkrit kajawng let, Mawshe hpang de gat wa ma ai. Nawng na nawng hkyeng panglai hpe gaw gara hku rap nna n chye let, Mawshe hpe aput bai nga ma ai. Dai hpang, Mawshe hpang de Karai Kasang matsun du ai gaw, na a daw hkawng hpe dai panglai ntsa kaw sharawt dat u. Dai hpang, mauhpa lamik kumla hpe mu mada wu ai. Shanhte mung dai panglai hku lai rap wa ai. Karai Kasang a shabyin ai lam gaw mauhpa lam rai nga ai. Yawng dai panglai hpe rap ngut ai hpang, Karai Kasang gaw Hparau a hpyen hpung ni hpe dai panglai kata de yawng hpe shalim kau wu ai. Dai mabyin ni ngut ai hpang, Israela kashu kasha ni gaw kabu gara myit masin hte Yehowa hpe shakawn nawku daw jau nga ma ai. Yehowa gaw Israela amyu masha ni hpe shi hpe nawku na matu, Egutu mung kaw na shalawt woi wa ai maumwi rai nga ai.